Вітаю вас! Пачатак дня, значыцца, час выпраўляцца на пошукі рэчаў старых, але вартых быць захаванымі ў часе. Гэта «Наперад у мінулае», і мы кіруемся аднаўляць ацалелую спадчыну Чэрвеньскага раёна. Отдавали молоду на чужую сторону, на чужую сторону, да в великую семью. І вось нарэшце мы ў вёсцы Іванічы Чэрвеньскага раёна, якая размесцілася непадалёк ад маляўнічай ракі Волма, дзе на пэўны час завітаем у госці да вечарыны тутэйшага фальклорнага гурта. Идут по воду, а мяне молоду посылают по воду. Я крыницу знайшла и набрала полведра, а покуль домой дошла, я слезами долила. Я до дому пришла, под дверима стала я и почула сама, что говорит семья. Отправляли молоду на чужую сторону, на чужую сторону, ды ў вялікую сям'ю. Написать хорошую песню не менее сложно, чем приготовить изысканное блюдо. Нужно взять немножко того, немножко сего, посолить, перемешать, вскипятить, в общем, все что угодно. Главное, чтобы получилось вкусно. Как это делается? Сегодня не только услышим, но и увидим. Катя, привет! Привет! Как тебе песня, которая нам с тобой досталась сегодня? Классная. Главное, смысл очень такой современный. Хоть и песня, наверное, старая, но смысл на все времена. Как ты думаешь, получится из нее такая модная, популярная современная песня? Да, надо делать современнее. Понятно. Ну, что касается меня, я сделал все. Давай просто начнем работать. Я сделал немножко аранжировки, набросал. Мгм. И дальше будем вместе с тобой думать. Мгм, давай. А зараз мы мусім злучыць у адной прасторы і ў дадзеным імгненні мінулай сапраўднасць. Будзем разам назіраць за абрадам першы сноп на шчасце маладым у Іванічах і тым, як на нашых вачох нанова адраджаецца даўнішняя народная песня. За музычнае аздабленне сёння ў адказе кампазітар Сяргей Сухамлін, за вакальнае спявачка Кацярына Дзяніс. Кацярына Дзяніс — вакалістка, аўтар песень, студэнтка эстраднага аддзялення факультэта мастацтваў Інстытута сучасных ведаў імя Шырокава. Ой, чье-то поле задремала стоя, ой, чье-то поле задремала стоя, як же не драмати, няма каму жати. Ой, чье-то поле задремала стоя, як же не драмати, няма каму жати. Ой, чье-то поле заспявала стоя, ой, чье-то поле заспявала стоя, як же не спявати, ёсць каму пажаці, ёсць каму пажаці, у снапы вязаці, ёсць каму пажаці, у снапы вязаці, у гумно складаці, ж неяк паважаці. Ёсць каму пажаці, у снапы вязаці, у гумно складаці, ж неяк паважаці. Ой, девчатки, гляньте, к нам уже и гармонист подоспел к этому времени. Добрый день. Ой, сейчас А мы снова как раз и украсим. сноп нажали. А сейчас будем его украшать, как он стройный был. И песни спевать будем. Ой, давайте так, як жито мы жали, давайте жито в поле поспеваем. Паходжанне назвы вёскі Іванічы, дзе мы зараз і знаходзімся, даволі відавочнае. Кажуць, першыя пасяленцы тут былі выключна Іваны. Нават зараз, у якую хату не зайдзі, абавязкова сутыкнешся з Іванам. У 1909 годзе тут было адкрыта земскае народнае вучылішча, якое наведвалі 64 хлопчыкі і ўсяго 7 дзяўчынак. Пасля Кастрычніцкай рэвалюцыі на яго базе стварылі працоўную школу першай ступені. Для школы ўзвялі новы будынак. З 1926 года у Іванічах працавала бібліятэка. Жито в полі, жито в полі, жито посіяли. Ну, а мать своїм сином тихо розмовляли. Жито в полі, жито в полі, жито не полола. Як же дівку не любить, я на чорноброва. Жито в полі, жито в полі, жито не пшениця. Як же дівку не любить, я на чаровниця. Жито в полі, жито в полі, жито колосочки. Як же дівку не любить, я ей чорні очі. Жито в полі, жито в полі, жито треба жати. Коли дівку вірно любиш, треба замуж брати. Жито в полі, жито в полі, жито все пожали. А у нашему селе веселье згуляли. А я традыцыйна вяртаю вас з Іванічаў у сталічную студыю. Першы сноп у Іванічах спакон веку неслі ў хату, дзе сёлета ажаніліся. Пры гэтым не ў кожную сям'ю, а ў тую, што карысталася пашанай на вёсцы. Бывала, што тыя гаспадары, да якіх жнейкі не завіталі, нават крыўдзіліся. Нам жа крыўдаваць няма на што. У нас у гасцях спявачка Кацярына Дзяніс, якая плённа працуе над наданнем новага гучання народнай песні пад пільным наглядам кампазітара Сяргея Сухамліна. Отправляли молоду на чужую сторону. Ваня, сделай, пожалуйста, там веточку. Стоп, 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 стоп. Есть у тебя какие-то предложения? Да, давай, слушай, сейчас рэпчик модно, может, там как-нибудь один припевчик, куплетик переделаем. А, хорошо, принимается. Хорошо, давай тогда сделаем какую-то часть с рэпчиком. Только не слишком быстро, и чтобы это не был такой откровенный рэп. Хорошо? Давай поэкспериментируем, пусть он будет такой немножечко, ну, мягенький, хорошо? І пачула сама, што гаворыць сям'я, а вялікая сям'я навучае мужыка. Чаму жонку не б'еш, многа волі даеш, а за што ж я яе біць, я не ўмею ўсё рабіць. Добрый день у гэту хату. Добрый день. Ці ёсць тут бацька і маці, каб прыняць сноп у гэтай хаце? Ёсць, і бацька, і маці ёсць. Мы пачулі, што у вас ёсць уже дачушка, не, сынок жаніўся, вяселле нядаўна было. Вось яны Так нашы. мы его решили принести вам сноп. Добра, дзякуй. Дякую вам. Дзякуй, што аказалі нам такую павагу. Дзякуем. Дякую вам за Дзякуй, сноп. суседачкі. Прымайце, маладыя, сваё першае жыта. Дякую. І нясіце ў чырвоны кут. Гэта ваша першае жыта. Стаўце залаты снапок у чырвоны куток, а яшчэ мы вам пажадаем ад шчырага сэрца шчасця вядзерца, каб маладым вялося і ў місцы, і ў калысцы. А вяліка сям'я навучае мужыка, чаму Дарагія госці, праходзьце за стол. Праходзьце, даражэнькія, дзякую вам за павагу, што аказалі нам. Мы з вамі ў Іванічах Чэрвеньскага раёна. Як кажуць мясцовыя жыхары, дакладная дата заснавання вёскі невядомая, але мяркуецца, што ўзнікла яна падчас вайны 1812 года. У пісьмовых крыніцах вёска згадваецца з 19 стагоддзя. Дакладней, паводле перапісу 1897 года, уваходзіць у склад Кліноцкай воласці Ігуменскага павету Мінскай губерні. На 51 двор тут прыходзілася 306 жыхароў. Працавалі царкоўна-прыходская школа, хлебазапасная крама. Дзяўчаты, давайте попробуем наши медовухи. Ну, давайте. Спытайце, Давайте. Спытайце ў всяких прысмаках. Моя невесточка, ці як я кажу, цяпер кажу, дачушка, цэлую ноч гатавала. Ну, видать, что целую ночь. Ну, вот мы ей проспевали песню, а теперь мы хочем проспевать еще и молодому господару. У лузе бяроза, ой, голле ламае, гора там у жыце, хто пары не мае. Гора там у жыце, хто пары не мае. Гора там у жыце, хто пары не мае. А як ноч прыходзіць, то спаць лягае. А як ноч прыходзіць, той спаць лягае. Да сяны вачыма на хату плячыма. Да сцяны гаворыць, а сцяна не чуе. Хто ж мяне раздзене, хто ж мяне разуе? Хто ж мяне раздзене, хто ж мяне разуе? Чырвоныя губкі сто раз пацалуе. Азвалася Галя у зялёным лузе. Я ж цябе раздзену, я ж цябе разую. Я ж цябе раздзену, я ж цябе разую. Чырвоныя губкі сто раз пацалую. І зноўку пераадольваем адлегласць паміж Чэрвеньскім раёнам і Мінскам. Дарэчы, як мне распавялі, абрад гэты ладзілі ў Іванічах спрадвек. Пра гэта удзельніцам вечарыны, дарэчы, калектыву ўжо пад паўсотні гадоў, казалі іх мамкі, цёткі ды бабулі. Сноп для маладых быў сімвалам нараджэння новай сям'і, новага жыцця. Таму на восень муж мусіў абабіць яго і гэтым зернем засеяць раллю. Вернемся назад у Іванічы, толькі пацікавімся, як на творчай ніве працуецца кампазітару Сяргею Сухамліну і спявачцы Кацярыне Дзяніс. А за што ж я яе біць? Яна ўмее ўсё рабіць, і паліць, і варыць, і са мною гаварыць. Ага, давайте остановим на секундочку. Давайте, может быть, вот эту строчку «Отправляли молоду на чужую сторону», она как припев может подойти. То есть она такая через всю песню таким лейтмотивом. Давай? Да, хорошо, давай попробуем. Хорошо, тогда сначала поем куплетик, и вот тогда я немножко поменяю здесь аранжировку, пусть это будет припевом. Давай пробовать. Ваня, поставь тогда сначала, ладно. Отправляли молоду на чужую сторону. Сёння рано встала, прибрала у хаце і пошла до конки новости пытать. І пошла до конки новости пытать. Пришла я до конки. Працягваем паглыбляцца ў мінулыя вёскі Іванічы, што пад Чэрвенем. Кажуць, недзе ў лесе непадалёк быў панскі маёнтак, дзе стаяла царква. Дагэтуль у народзе тое месца звыкла называюць царковішча. А падчас Вялікай Айчыннай вайны ў навакольных лясах размяшчалася першая мінская партызанская брыгада. У ліпені 43 гітлераўцы спалілі вёску. Загінула 19 жыхароў. Я стояла у куточку, самая стеснялась, а гармошка заиграла, я не удержалась. На столе стоит чугун, у чугуне тесто. Бывай, мать, бывай, батька, я уже не невеста. Я ходила в бабе позолоченной трубой, бабу бросила, заглядывалась, уехала. Играй, гармонист, играй, роза, я тебе подпою, девушка с компот. В субботу вышла замуж, у неделю нажилась, в понеделок за корзину и до дому подалась. Я ходила в сад и красивой кобыле, все приданое забрали, а меня не забыли. Я страдание гуляю, самая страдалочка, одна далека там, дорогая мама. Вы танцуйте мои боты, вам недолго танцевать. Скоро-скоро приду замуж, вам под лавочкой стоять. Сергей, давай, может, два припева сделаем в конце? Будет как-то логичнее, более закончено, а то обрывается на середине. Хорошо, согласен, давай так и сделаем. Но все равно я бы не ставил точку в этой истории, потому что она такая, на мой взгляд, здесь должно быть многоточие. Поэтому давай сделаем два припева и просто оставим эту историю такой открытой, хорошо? Угу. С припева на коду. Угу. Отправляли молоду на чужую сторону, на чужую сторону, ды ў вялікую сям'ю. Вот хорошо, тут такой был хороший фейдаут, мне понравился. Ну, в общем, все. Класс! Набліжаецца да завяршэння наша сённяшняя сустрэча. Мяркую, вы з цікаўнасцю даведаліся пра цудоўны звычай дарыць першы зжаты сноп жыта маладым на доўгае шчаслівае жыццё. А вас, у сваю чаргу, чакае падарунак ад кампазітара Сергея Сухамліна і спявачкі Кацярыны Дзяніс. Слухаем песенную гісторыю пра тое, як адпраўлялі маладу. У новай інтэрпрэтацыі сустракаемся праз тыдзень. Будзем пракладаць новыя маршруты па старых мясцінах. І перш чым развітацца, нагадаю, убачыць і пачуць песні і абрады ў першасным нескарочаным выглядзе можна на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Чакаю! Отправляли молоду на чужую сторону, на чужую сторону, ты ў вялікую сям'ю. А вялікая сям'я сабралася ля стола, а мяне маладу пасылаюць па ваду. Отправляли молоду на чужую сторону, на чужую сторону, ты ў вялікую. Знайшла і набрала паўвядра, а пакуль дамой шла, я слязамі даліла. Я дадому прыйшла, пад дзвярамі стала я і пачула сама, што гаворыць сям'я. Отправляли молоду на чужую сторону, на чужую сторону, ды ў вялікую сям'ю. І пачула сама, што гаворыць сям'я, а вялікая сям'я навучае мужыка. Чаму жонку не б'еш, многа волі даеш, а за што ж яе біць, я не ўмею ўсё рабіць. А за што ж яе біць, я не ўмею ўсё рабіць, і паліць, і варыць, і са мною гаварыць. І паліць, і варыць, і са мною гаварыць, і дзяцей гадаваць, і па садзіку гуляць. Отправляли молоду на чужую сторону, на чужую сторону.